Bo sir phaina bo tongo re. ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করি। কারণ বিজেপি জনস্বার্থ বিরোধী সরকারের বিরুদ্ধে তিপ্রা মথার ক্যান্ডিডেট। Bai, chwng jotono saimano, bwskangni 30 tarik chaita jagao Bidhan Sabha uponirbachon wngwi tongo. Abono rwgwi Surma Bidhan Sabha bo chini Tipra Mothani chwng candidate rijak, borom gwnang Baburam Satnamino. Abono rwgwi tini chini je o Surma kendroni je YTF ni uddog bai oro se bike rally wngna thang tongo. Bini election ni bo je bachamani chini candidate ni prochar o. Abono rwgwi tini oro kwbangma sikla rok phaijak. Abo khe ang bo tini phai sokphaikha, tamni hwnba khe chwng sikla rok, chwng je YTF tongnai rok, chwng pura full fledged eba chwng pura ekdom phan rwi chwng tini ongkhorlaijak, tamni hwnba khe chwng jeske phano chini candidate no, chini Tipra Motha candidate no chwng Surma kendro chwng kisa kwplai khe twlangnani, chini Tipra Motha no chwng kisa kwplai khe twlangnani. Abono rwgwi tini sikla rok no phailaijak, abono rwgwi tini bike rally. Tai bwswk twi jitina asabadi e kendro? Chwng to o Surma je kendro o tei kuno tam san tei kuno sajaknai kwrwi. Chwng Tipra Motha rok 100%, bisi 100% chwng jitinai. Aboni bai kuno doubt kwrwi. Phiya ba chwng jitinai to chwng jitinai saimano. Abono rwgwi bo ekta prochar bo nango election ni. Tamni hwnba khe chini je main demand Greater Tipraland, a Greater Tipraland no chwng bwskango tonwi no chini je o tini bike rally bo wngnai. Tamni hwnba khe election logi logi, election to election ni jaga o. Phiya ba chini je dabi, chini Tiprasa rokni je thangnani, eba chini Tiprasa rokni je thinangni, je hamnani je demand, chini je mul dabi chini Tipra Motha Greater Tipraland, abono chwng tei khorang phuarna bagwi bo chwng tini o je bike rally tini o tei phunukjak. কি আর বলবো, আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যে আমাদের বাইক র‍্যালি যে হারে আমাদের যুব ওয়াইটিএফ এর ভাইরা উপস্থিত হয়েছে। আর আপনারা তো ডোর টু ডোর করছেন এখন, না? হ্যাঁ। কিরকম ভাবে সাড়া পাচ্ছেন মানুষের কাছ থেকে? না, সকল অংশের মানুষের আমরা আশীর্বাদ পাচ্ছি, সবাই আমাদের সাথেই আছে। স্যার, কতটুকু আশ্বাস আছে যে আপনি কনস্টিটুয়েন্সিতে জিতবেন বলে? এটা তো আমি এখনো বলতে পারছি না, 26 তারিখে আপনারা দেখে নেবেন। সবাই আমাদের আশীর্বাদ করছে, আশা করি আমরা জিতব। স্যার, কোথায় থেকে কোথায় পর্যন্ত এটা আজকে র‍্যালি? তো রাখালতলী থেকে একেবারে ব্রিজ পর্যন্ত কমলপুর। আপনি ক্যান্ডিডেট জেতার পরে জনসাধারণের জন্য আপনার প্রথম কাজ কি হবে? জনসাধারণের সেবাই করাই আমার পরম ধর্ম এবং জনসাধারণের সেবাই করাই হবে আমার প্রথম কাজ। যা যা সমস্যা আছে আমি সেবা করার চেষ্টা করব। আর আপনি তো 10,323-এর একজন রিপ্রেজেন্টেটিভ হতে পারেন, এর জন্য কি বলবেন, ওদের জন্য কিভাবে কাজ? 10,323-এর সকল ভাই বোনদের প্রতি, এই 46 সুরমা এবং সারা ত্রিপুরা 10,323-এর সকল ভাই বোনদের আমার প্রতি একান্ত অনুরোধ যেন আমাকে বিধানসভায় যাওয়ার সুযোগ করে দেয় এবং পবিত্র বিধানসভায় যেন আমি 10,323-এর সমস্যার সম্মুখে যেন সওয়াল তুলতে পারি। নমস্কার।